Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين التكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد سبحانك اللهم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Paɣaba n duma Naawuni ni so ŋun chaɣ ti nyɛ bi lan paai saɣi ti kana ti lan ti ti kari Naawuni niŋ ti ka tari. Ya so ti kari maa Quran maa sa yɛltɔɣ shɛli sa di yɛla yɛltɔɣa pam n saɣisi ti daadamanima ka wuhi ti o nam mu'jiza, o toosim, o yiko, o ni tooi niŋdi binshɛɣukam zaa tiŋgbani nyaangu ti ka ti mali o nam zaŋ ti tirila buɣa din ka zuɣu ni naba. Ka o yɛli ti yɛltɔɣa pam ti yɛli ni wula, وجعل لكم بنيا. وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. Di suhi maa yɛltɔɣa maa din ka o sa yɛli ti وجعل لكم الجبال وجعل لكم ممن خلق الجبال أكنانا din kan di bɔrisi ka zaŋ chaŋ tihi maa ni so Naawuni ti ka tara n yɛn ni ka o niŋ tihi zaŋ ti ti ka di nyɛ ʒiishee zaŋ ti ti ka di nyɛ zodona ni ka ti ka bi mali ka di nyɛ yiya daadaa ha piɛgu ni pili shɛm m-bala ka di pili ka di nyɛ yiya zaŋ ti ti ka tihi maa ka di gba nyɛ yiya zaŋ ti ti ka ti be di puuni niŋdi anfaani ka di taɣi ti ka chɛri bini bɔ tuhi mini binshɛɣu ka bi zaa Naawuni zaŋ ti niŋ ba zaa ni niɛma n-nyɛ li n-zaŋ ti ti o naan labi ti naan lan yɛli ti وجعل لكم سرابيل وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. الله أكبر. أي جعل لكم الثياب من الكتب والصوف. الله أكبر. O chɛ ka ti liiganima ti binyɛra ka di yila gumdi na gumdi ni kɔbiri din kɔbiri kɔbiri ni gumdi din ka din pa din kam kpalim ti chɛ ka di ka di yi din yɛn yina ka di nyɛ salima nima ka di zaa bɛ di puuni ka shɛli kam zaa ha litahfazakum min al-harri wal-bard di di niŋ ni di gunya yo وجعل لكم سرابيل تقيكم حر o chɛ ka di nyɛ din nyɛ wula din yɛn chɛ ka di nyɛ ka di chɛ ka o chɛ ka di nyɛ din yɛn gunya ka chɛ n-chɛ maasim ni tulim diri kani nɛma yɛla kani bɛ ni daa she ti ba damdi m-pahi tiŋgbani yaŋ zuɣu na maa ka naa daa bi niŋ lala binyɛra ŋɔ ti ka kuyom be lala hali zaŋ kana zuɣu mari naan ku nani naan ku biɛhigu naan ku be viɛnyɛliŋga ka o chɛ o ni niŋ ŋɔ maa zaa ti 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 mali li ka di gu ti ka chɛ n-chɛ tulim ka ku ti n-chɛ maasim sarabila takikum ba'asakum bɛ وسرابيل تقيكم بأسكم. O daa bi zani maa ni ka lan ti ti diri ambala maa bɛ ni mali shɛli ni di mi ŋma tashabaha thiyaba di ŋmani ŋmanila kaman liiga tattaquuna biha sharra a'da'ikum fil harb bɛ yi chaŋ tɔbu ni din guba di ni guriba bɛ dimbi zuɣu bɛ yi chaŋ tɔbu ni bɛ malila diri amaa bɛ zaŋmi ka bɛ zaŋ din ka bɛ mali yɛra bɛ yi zaŋ li ye m-pa ka tɔbu kpɛm kana ka kpɛm maa gali kuhi din ka bɛ daa bo bɛ daa bo ni gali kuɣa shɛli daa kɔŋdi Dagbanli bɔbi ka bɛ boli ni gali kuɣa to din nyɛ gali kuɣa maa ni ka chɛ ka ka chɛ ka liiga chinchina maa shɛŋa liiga maa shɛli ka di nyɛ gali kuɣa zaŋ ti ti bɛ zaŋ gali kuɣa maa zaŋ ye ka di niŋ wula tɔbu maa yi ka di guba tɔbu ni bɛ yi ŋmɛ bɛ yi to piɛm maa bahi na di yɛn kamani ti to gali kuɣa ŋɔ di bi yɛn paai a nyɔɣu bɛ yaa ti lo tiŋ ka kpi. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. O daa zani kana pahiri ti ni to lala m-bala maa o ni nam binyɛra ŋɔ maa zaa maa di nyɛla ni'ima n-zaŋ ti ti dunia ŋɔ yutimmu ni'mata ni di pali ni'ima dunia ni'ima ni'mata dunia wa diina alaykum ni di pali dunia ŋɔ ni'ima zaŋ ti ti ni adiini shɛli o ni yɛn zaŋ ti ti na be di puuni n-niŋ ŋɔ maa ŋɔnim maa zaa yi kani ti nyɛla ban di yɛn be yiriŋ naɣila ŋun maŋmaŋ ni ku bɔri ti yɛn be shɛm nyɛla ka ti naan lan tooi lan be lala biɛhigu maa amaa ka o zaŋ ŋɔ maa ni ti yuli ti nyim ŋɔ maa zaa maa nɛma yɛn zaŋ ti ti dunia ŋɔ ni ti daadiini ti gbubi adiini ka a beni ka a zaɣa n-lɔya ti zaa yɛn chani ti zaɣima lala ti naan nani ti yɛn chani ti zaɣima ti ma di naan ku nani di saha ka o chɛ ka ŋɔ maa zaa ka di nyɛ nɛma zaŋ ti ti di zaŋ chaŋ wula. لعلكم تسلمون. To di pa shɛli yi niŋ la yi zaŋ li viɛligu ŋun Naawuni nam tali, o nam tali ni o nam toosim lala o niɣi nɛma shɛli ti ti ŋɔ maa. Chinchina beni ka di yina bɛ polo, di yina gumdi ni na. Gumdi yɛn lebi ha, gumdi ka bɛ zaŋ ha ka ti lebi chinchina. Gumdi maa mam di bindimi. A yi nyɛli ka di doya ka bɛ yɛn ni tooi lebi chinchini di ku niŋ alahiʒiba ka ti lebi chinchini ti sɔra. Nyam roba nim ŋɔ zaa ha, tihi ni ka di zaa yiri maa na. Roba shɛŋa ti ni kuli yuusiri ŋɔ zaa, tihi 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 n zɔri kom. Tihi maa lala lala roba nim maa lala tihi maa din zɔrila kom maa din ka bi mali maani roba nim maa ti tiŋ maa. Nyam ti ni kuli yiɣisina m paai roba shɛŋa ka ti yuusiri li ka chihiri labira ka yuusiri ka chihiri labira hali zaŋ kana zuŋɔ roba nim na naaya pumpɔŋɔ lee yi nyɛla pumpɔŋɔ a ku yuli suyi a ku yuli yili kam sambani roba nim puya di zaa shɛli di zaa shɛli di zaa yino kam zaa ha di nyɛla aaya zaŋ ti ti ka ti zaŋli baŋ ŋun Naawuni maa ka bɔ n-chaŋ ti bi zaŋli baŋ o ka zaŋ chaŋ ti mali chirila buɣa to o nam o nam tali di nyɛla din galisi n-gari binshɛɣu kam zaa ha di zuɣu ni'ima n-nyɛli n-zaŋ ti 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 kpaŋ ti maŋ ti limi ti baala ŋun Naawuni maa فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. To mana ni yɛltɔɣa maa naa zaa maa yaa ka o naan yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni'ima shɛŋa o ni niŋ ti ti ŋɔ zaa ha ka ti daa nim maa o kali ti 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 maŋmaŋ nyɛya gba ka so n-lahi yɛn yɛli to di zuɣu yaa bia zaɣisi ka bi wum fa in tawallaw Bɛ ka so ka bɛ wum ya, ay fa in a'radu ala al-iman, bɛ gba ka chɛ imaani ya, ni ku ti imaani, ku ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni, wa lam yu'minu bima ji'tahum bihi ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bɛ mi bi ti yɛlimaŋli ni a ni ʒi binshɛɣu ka ba maa ni, a ku yɛli ni ʒiri n-nyɛ li, ni a yɛbdoo salin kura ka a bi salin salin wuha, a yɛbdoo maa n-daa nyɛ ninvuɣ daadaanim maa, ninvuɣ suma maa, ka bɛ salin salin kura maa ti a, ka a mali salindi tiri ba, ban ku deei li. Ka ŋɔ yɛli kaza kaza ka sokam ku mali o jini na mo shɛba ni yi n-yaa n-yaa shɛba ni pili nti lura zaa ka bɛ daa ku yɛri Anabi Muhammad Dinzuɣu ka nima naa yɛli ya, Bɛ leei bi ti ya maŋli yaa ni nyini yaa ka ti ya maŋli ni a zaŋ a jini shɛli m-ma Naawuni ka ti yɛlimaŋli ni a ni ʒi ba na ni binshɛɣu ŋɔ maa yaa. Tɔ saha yaa tuuta shɛli ka a zuɣu ma tuuta shɛli ma kaman bɛ ti ma la a ti niŋ bini ka a chaŋ ti bi niŋ a chaŋ ti niŋ ka di bi niŋ ka a chaŋ ka ŋun ti ma ŋɔ su bɛ ti be a suhu yaa di kani tuuta shɛli ka a zuɣu. Nyindi ku nyɛla wula? Nyindi ku nyɛla wula? Balagta risala. Innama alayka albalag. Fa innama alayka albalagul mubin. Di zuɣu nyindi ku nyɛla a nyɛla nyin tuma m-bala wazifatuka tabliiga. Nyindi ku nyɛla a tahi tuuntali maa nti ti ba yaa. A yi yɛri ba ka bɛ bi deeri maa yaa ka niŋ shɛli kam zaa maa, Duuma Naawuni nini baŋsi ni o mi di zaa. Di zuɣu di chɛ ka di muɣis a. Di chɛ ka di muɣis a, di nyɛla ka a zaŋ ti ba. A mi tahiya bee ka lala ŋun deegi, di nyɛla amaana ka a zaŋ ti zaŋ ti ba. Ŋun deegi, o baaya, ŋun bi deegi, o kɔhi lu. Di zuɣu di zaŋ muɣis a maŋa. Ya'rifuuna ni'mata Allah. Ni bɛ zaaha yino kam zaa ay ya'rifu ha'ulaa'i al-mushrikuuna ni'ama Allah allati an'ama biha alayhim, chɛfurinim ŋɔ maa, mushrikunim ŋɔ maa yaa, ni bɛ zaɣ yino kam zaa bɛ mi ni'ima shɛli Naawuni ni zaŋ ti ba, bɛ zaa mi li mi, di pala bɛ bi mi li, bɛ mi li. Thumma yunkirunaha. Di saha yaa, o yɛli ni bɛ mi li maa yaa, wa ya'tarifuuna bi annaha min indillahi, ni bɛ mi li kadama Duuma Naa sani ka di yina, a nyɛla bɛ, amaa thumma bimbo. Thumma yunkirunaha. Di saha yaha ka bɛ niŋ wula? Ka bɛ zaɣisiri li, ka bɛ zaɣisi li, ni bɛ ku jɛm li, ka shikar shɛli kam zaa ka di kul nyɛla Shiitaani n-nyaŋ ba maa, Naawuni kum ti ni shiitaan ka chɛ shiitaan. Wakala sabiili ni'matullahi hiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni'ma chɛ din nyɛ kpɛma din nyɛ Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arafu nubuwatahu ni bɛ zaa mi o daanabisili maa, summa jahaduha ka leei zaɣisi o kazzabuhu ka ŋma so ʒiri. Bɛ zaa mi li kadama ti Daanab Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yila o ko ka chɛ ba. Bɛ ni ku dɔɣiri bɛ bihi tiŋgbani yaaŋa zuɣu, bɛ na bi dɔɣi o tatabo. Bɛ na bi dɔɣi o tatabo, bɛ ni ti dɔɣi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bɛ maŋmaŋ mi ni bɛ dɔɣi Annabi. Ka Naawuni pun yɛli ba mi zali bɛ Kur'aanim puuni n-yɛli ba zali bɛ din dɔɣi Annabi kaza kaza, ŋɔ ko yɛn be, ŋɔ ko yɛn be. O Annabi kɔŋko m-be pali shɛli dabam ka ka chɛ ba. Yi waɣa ŋun waɣa gari ya, yi ji o jin gari ya, yi viɛla o viɛli gari ya, yi piɛla o piɛli gari ya. To lala binshɛɣu kam zaa ha Naawuni bo chɛ ka o ti niŋ o zaa ka di nyɛ zaɣ yini. O ku nyɛla binshɛɣu din nyɛ lahiʒiba bini. Ka o chana. O yi chana, yi mini o zaa yi chana, ka kuɣa niŋ o, Salaamu alaikum ya Rasulallah. Ka o na nyɛ, ka o na nyɛ bia, o na nyɛ bia. Naawuni zom ti nam bɔɣa, a ni chɛ ti tɛi kpaŋsi. Anabi sallallahu alaihi wasallam ŋun wuɣi di zitali maa, di ka, di ka zaŋ buɣisi. O ni daa na nyɛ bia, ŋun di ka zaŋ buɣisi. Ka ti, ka bɛ nyɛ ŋɔ maa zaa, ka mi ni waɣiri dahin, dahin shɛli waɣiri m-bala. Hali ka, hali ka bɛ Binkɔbiri yɛri yɛtɔɣa ka bɛ wumda zaŋ kpa Anabi Muhammad. Ka o ti yina maa, o ti zooi na ka naan zaŋ adiini maa ti o ka o lan zaŋ kana ti yɛri ma, ti yɛri ni ka lala. Ka yɛli ni o niŋ ma alaamanima ka o niŋ alaamanima maa ni ka lala ni ban ku deei li. Tɔ! Di zaa maa, ma bi mimi ka zaɣisi maa. Zuɣu di yɛtɔɣa maa di galisiya pam, Naawuni zom ti nambɔɣu ka ti yɛn zaŋ li ti o. Di saha wa aktharuhum bu. Wa aktharuhumul kafirun. To ai aktharuhum yamutuna kufara, ni bɛ pirigi li bɛ yɛn kpimi ni chɛfurinim. Ɛɛn, bɛ pirigi li, bɛ dama bɛ ni bɛ ku deegi. Nimaani ka bɛ lan yɛra ya, bɛ nyɛla ban nima ban bɛ yɛn deei musulinsi ŋɔ maa, ka zaŋ chɛfurinim maa n-kpi ni bariginsim maa. Bɛ yi zaŋ bariginsim ni chɛfurinim ŋɔ zaŋ kpi ya, buɣa jɛmdi binyɛra zaŋ kpi ya, ni tuumbiɛri balibu kam maa zaŋ li kpi ya, to yɛlli n-nyɛ ba maa. Yɛlli n-nyɛ ba maa, bɛ ba yɛn ni chiyaama yiɣisibu kani, ti chiyaama yiɣisibu di mi nyɛla din yɛn viɛli. Din viɛli ka bɛ kari sokam sariya, di zuɣu a yi kul tumdi tuun shɛlikam zaa ka tɛhi ni Naawuni bi mi di yɛla yaa, o mi di yɛla, o wumda ka mi ka nyara, di zuɣu a yi kul niŋ shɛlikam zaa ka tɛhi ni o bi mi di yɛla maa, biɛɣu n-chɛ ma, di zaa sa yɛn yimna, di zaa sa yɛn yimna ka bɛ zaŋ wuh a. Ni afa so, afa so daa kpiya, ni afa so daa kpiya ka bɛ zaŋ o tuma wuh o. Bɛ zaŋ o tuma wuh o ŋɔ maa ka di nyɛla o buŋ daa kpimi. Ka o zaŋ ti Naawuni, ka bɛ zaŋ buŋ maa gba, o ni ku zaŋ ti Naawuni maa, ka bɛ zaŋ laara maa ti o. Bɛ zaŋ laara maa wuhi o, ŋun ŋun yi ti ni o jɛm kuno gba daa kpiya. O jɛm kuno gba daa kpiya, o jɛm kuno maa ŋun laara. Bɛ ni ti yɛli o yaa, jɛm kuno maa daa kpi maa yaa, Naawuni ŋun yɛ jɛm kuno maa daa kpi maa yaa, a daa bɛ ni, a yɛli ni so n-ku o. A yɛli ni so n-ku o, a bi yɛli ni Naawuni n-ku o, a yɛli ni so n-ku o, a zaŋ tila niriba. Di zuɣu a ka laara din ni. Buŋ ŋɔ maa, buŋ maa ŋun daa kpi maa ka o ka pamdi shɛm maa, ka di niŋ o nambɔɣu pam ka o ku ʒiɛli o ka o pam pam hali nti bahi maa ka o zaŋ o sali Naawuni. Naawuni zaŋ to di zuɣu ti gba ku kpaŋ ti maŋ ti zaŋ ti yɛla zaa n-dalindi Naawuni. Ti mali ti yɛla dalindi ninsalinima. Ɛɛh, Naawuni ku zali ni zaɣila o yɛn tɛhila tɛhi biɛla ka a nyɛvuli maa ka di yiri di yɛn niŋmi a ka a ni niŋ binshɛɣu, a bɔri ni niŋ binshɛɣu kam zaa di yɛn doli li mi. O pun zalimi Naawuni ti lan bɔra ka vuuli ka chɛ a. Di zuɣu ka o zaŋ aduanim maa pahi ti maa, ti vuhim aduanim maa, a bɔri yaa ka so zaŋ o O da o dabari biɛri dola ya ka o bi chaɣiri gbaaga. Bee ka lala, a ku mi o yɛla vɔra ka bi chaɣiri gbaaga. Ka bi ti chaɣiri gbaaga, yin salim o ka salim o ka paɣir o ka mi ni o zaŋ ti a, o zaŋ zali a ʒiya laɣim ʒiya maa. Ka Naawuni niŋ ti tatabo ka zo ti nambɔɣu. Ka ti chɛ taba ti ti ni zaŋ ti Kuran maa kpɛŋɔ ka labina nti saɣisi tab biɛla. Ti saɣisigu maa dama ti banim mini ti manima bɛ kul tim nuna n-sɔŋdi ti ni ti saɣisim saɣisigu maa din mali din nyɛ din mali yaa, di kpɛm pam. N wurim ti nolɔri, to ti mi saha maa mi naaya. Di zuɣu ya nolɔri naaya ka n yɛli maa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti je ni di naai ka di naai. Munafinchi, munafinchi, n ŋmani pa, n zu nir nyaaŋa. Hasada, hasada maa nyɛla wula? Naawuni baligi ti zaɣila ka di zabira ka a ka a ku dihi tiri o ka saɣiŋ o tiri niriba. Di bi tu kamaata Naawuni mi laa ka o niŋ ninsala, o bɔra ka o chaŋ a zuɣu, o bɔra ka o chaŋ a o lariga ka di lari hal ka ti ka zaŋ buɣisi, o bɔra ka o lariga biɛla, o bɔra ka o lariga pam. Ɛɛn, o ti larigira, yi laɣim beni maa ka o ti pii so larigiri maa yaa, salimiya Naawuni ka baŋ ni Naawuni ŋun tumdi maa ka salind o, di pa shɛm ŋmaa gba din na be nyaaŋ kanna. To ka a zaŋ a ʒiya ka o yɛla biɛla ka a chani saɣind o ginda, n-saɣind o kpɛri yɛli n-saɣind o tiri niriba, n-turi o ginda, ka turi maa ka ti gili Tamale zaa bee ka ti gili dunia zaa. Di zaa maa di nyɛla zaɣ biɛɣu. Nyɛ ŋun ku niŋ lala ŋɔ maa, ka ban gba deeri ŋɔ maa yi zaa yino kam zaa buɣim kpeen sa n-vuri yi naŋgbana hal. Kpeen maa sa ku yɛn gangala na, dama naŋgban shɛŋa din deeri yɛri maa ka bɛ mi di gbunni ka deeri yɛri maa, buɣim kpeenim din gali Naawuni zom ti nambɔɣu ni munaafinchi bɛ yɛliya ka a tuɣi ti nyihi. A ʒiya ka bɛ di yɛli zaɣ shɛli ka a zaŋ chaŋ nti yɛli di bi tu kamaata ni nyaŋ zubo maa, o kani ka ti zuri o nyaŋ maa. O ni yɛn beni ka a yɛli yɛtɔɣa maa ka di bi niŋ yɛtɔɣ shɛli la, to o ti kani. A o mi ni o ti o yɛn beni ka a yɛli li ka di yɛn leei fitina, to o kani ni yɛli li. Amaa o beni ka a yɛn yɛli li ka di ka tahili shɛli, to di ŋuna ka nyaŋ zubo m-bala. Ti mi nyɛla nyaŋ zubo, ti zurila tab nyaansi maa ka di bi viɛla. Ti nyɛla ban ku yɛn tam kam zaa, a ku ʒe n-teei ŋɔ yɛtɔɣa n-teei ŋɔ yɛtɔɣa, to lala niriba zaaha ka bɛ jɛri nti laɣindi ʒiini luɣ yini kɔŋko, luɣ yini ka di paai ti teerila Naawuni yɛtɔɣa maa. Yi ku laɣindila ka di nyɛla ʒi shɛli di ku nyɛ ʒi shɛli din ku nyɛ vuhim ʒii maa, di Shetani ka bɛ ti beni maa n-zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ zaa n-tin ya, ka ŋɔ chaŋ n-ʒina, ŋɔ chaŋ n-ʒina, ŋɔ chaŋ n-ʒina, ka di laɣindi nimaani n-di n-yɛrigiri ginda. Naawuni yihi n-ti di puuni. Ni ti amiliya paɣiba Ti kpaŋ ti maŋa goli ŋɔ maa puuni ka ti kpa ti nyɛtarili maa di naarim maa ka ti niŋ tuubanima m-bo gaafara ti yidaana sani ka ti ka goli maa naan naai. Ti mi di zaŋ ti yɛtɔɣa m-mali chani ti yɛri niriba. A ku zaŋ a yɛtɔɣa chaŋ ti yɛli so, dama nir pam di niŋ ba lala, o zaŋ o fabila, o yidaan yili fabila ti zaŋ fabili ti so. Di naan yɛn zaŋ a yɛtɔɣa tɔɣisi ti zaŋ nyamla ŋun mali haŋkali zinli la na. Haŋkali zinli la ŋun nyɛ ŋun mali adiini ka a tɔɣis o ka o wuhi a zaɣ viɛlli shɛli a yɛn doli ka bukaata maa mali. A yi nya a deeri biɛrim kam ka o wuhi a ni a chɛ bɛ ni a ku pahi n suhu ka ku deeri biɛrim maa, ni a ku deem biɛrim maa di mali tariga, to daa nira ŋun nyɛla ninvuɣ maŋli. Amaa ŋun yɛli ni a di deei a di deei ŋɔ, a di deei ŋɔ, ka ka di nti di bo soli ni o zaŋ a kpa yɔɣu ni o zaŋ a pii chaŋ yaakaza sani, o zaŋ a pii chaŋ yaakaza sani. Ti kpɛmi ti nya yaakaza sani maa wula nti yɛn bahindi li, ka yaakaza maa imma zina, imma zina, imma bahi yoli. Dama ŋun bahi a yoli, ŋun di a zaa, ka ŋmar a ʒiri, o kari buka, o kari baŋsim, ka ŋmar a ʒiri ka a deera, a deeri yɛtɔɣa maa m-mali tumdi tuma, a ti yɛn nya di naag a a biɛhigu zaa, a biɛhigu zaa di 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 kpiya. Dunia ŋɔ ka chiyaama na ʒe n-gula. Dunia ŋɔ ka chiyaama na ʒe n-gula, ka chiyaama dini ŋɔ din mi nyɛ jilima karili. To di zuɣu ni ti yɛn bo, ti yɛn mali ti sawa ti ni amiliya paɣiba. Ti yɛn mali ti saawara, ti malimi timi ninvuɣ shɛb ban mali hankali, hankali zindi na ŋun ku zaŋ a kpe yɔɣu. A mi ti maani tiri soya, o yɛn zaŋ a kpe yɔɣu nyin zaɣisi ma, ka chɛ a saawara malibu. Gbibi a maŋ, gbibi a saawara n-zaŋ a maŋ kpa Naawuni. Di yɛn so niŋ yɛtɔɣ shɛli ti a, so niŋ bin so niŋ, uh-uh, zaŋ a maŋ kpa Naawuni. Adu'a ni beni ka naan ti suhi ma, to a ku ʒila doo shɛli kam zaa karim Fatiha. A ku ʒi ti zaa karim Fatiha dama Naawuni yɛli mi shɛli pam maa dama Naawuni yihi ma di ni. Yi daŋ ŋɔ ŋaritami, o ni niŋ wula, o chaami labi zaŋmi ku zaŋ kpa di ku zaŋ kpa di Fatiha. Naawuni balim o suhu ka o labi, dama o ni be shɛm ŋɔ maa o sa kpi o nya azaaba. Ni dama Naawuni balim o suhu ka o labi ti tɔɣisi yɛtɔɣa garigi maa, ka o labi ka mini o diri fiila, o hɛn amaa di zaŋ n zali ni a suhiri adua ni o di kpuɣi paɣa. Zaŋ ka naa suhi adua ni o di niŋ amiliya, din ŋuna zaɣ biɛɣu zaa m-bala. A suhiri ka Naawuni palli ti a biɛɣu n-chɛ ya maa, a mini buɣim sabara. Dama a suhuri n-gbaag o n-lo o niŋ saafe maŋku bia ni, n-zaŋ saafe maa n-yihi ti be ti mabihi di puuni. Bɛ kparitimi, bɛ pam nyɛ saafe maa ni kpari, ka o ku saafe ni wula m-bo saafe mɔɔ ka di ku tooi kpari, ka di kpari doya, ka gbani vie bɛ na vihiya saafe kpariya. Amaa mi bɛ yaa bi lan wumdi ka bɛ kɔhiri li gba yom, bɛ daa lahi kɔhiri saafenim maa ka bɛ dari kpa, ka bɛ dari kpa, ka bɛ dari kpa ti bia daanima, ka o ku tooi ku bukaata. O ni ma ka yi kani o n-kari o ma. Ka ku tooi ma binshɛɣu ku niŋ o ni o ma ni di naai ba, bimbɔni ŋun o ma yi kana a baa o Naawuni, Naawuni so ti nambɔɣu na. O ti ma bee ti chɛli li, ti bela la hali puuni ka di noli ŋɔ ti ni tuli Naawuni noli maa, ti noli maa di ku di luri wɔbili. To ti niŋ tuuba n-va saafia kura la zaa labi, ka va guruba ni binyɛra zaa labi, ka niŋ wula? Eh, to ti kparigi li la bee ti kparigi ko ka daa zaŋ labi? Ti kparigi a kparigi la doo ka daa yɛtɔɣa kara bala ka daa ka daa labi saafia Naawuni zom ti nambɔɣu ka di niŋ laa ka di chaŋ di zuɣu ka di chaŋ chaŋ ti kpe n-kpe din chaŋ ti kpe zinanim puuni Naawuni zom ti nambɔɣu bɛ zaŋ o kana na ti sɔŋ o maa ka yɛn sɔŋ o maa shɛitan gba ku bela bɛ maa. Di daa ku bela yoma, sɔŋsim ŋɔ shee, shee a nyami, shee a chaŋ ti nya, a yi chaŋ ti nya, a ni bɔŋ ni yɛli be tiŋgbani nyaaŋa zuɣu, Naawuni zomsi nam bɔŋɔ. Ɛɛn, o sɔŋla niriba, o sɔŋ niriba, cham ti nya o yiŋa. Shee bihi maa yaɣiya o yiŋa, shee bihi, zaŋ ti tua, zaŋ ti tua. Ka shɛba bɛ zaŋ o niŋ ashili n-liri li ashili, ka shɛba mi ban ti ku liri ashili ŋɔ maa ka yihi li polo ni na. Dama puli maa ŋun bini, puli maa ŋun dini. A chaŋ a, a chaŋ a bukaata malibu ka puli ti yina. Di tɔŋ ŋɔ bala, Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu. Ka ti lan labisi n zaba ti lihiri bihi la yi kuri ti zina bee ti zina la, zina maa niŋ maa ni yɛm maa ka di ka zaŋ buɣisi, ka di ka zaŋ buɣisi, di kuli yɛmmi bila ti chɛ ba labi bihi maa, o chaŋla shikuru, o chanila ya polo, o niŋla wula ka ti ku chɛ ba bahi ka bɛ zaaha ku be yiriŋ maa ka zina maa yɛm maa, to ni ti yɛn kpe zina maa yɛtɔɣa ni biɛla. Zina maa ni yɛm maa ti ka ti ku shini ka yuun li maa, ti ban yuun li ŋɔ maa ka bi yɛri shɛli ŋɔ maa ka bi zabira, ti m-bi varisiri ba ni a kpaŋ a maŋ ka a yi ku chani ŋɔ kam zaa ka a mini a bia. Ka a wuhir o jiŋli, ka wuhir o adiini, ka o mi li. O ni na pɔri la, ka ti wuhi o li hali o ti yɛn zooi kpe shikuru titali la ka di yɛn nyɛ di yɛn saɣim o la, o mali adiini, a nya ka o gbibi li, ka ti paɣisara la n-ʒiya la, ka zaŋ adiini maa n-tumdi tuma. Zaŋ shɛb Shetani ni nyaŋ o gbibi adiini, o gbibi viɛnyɛliŋga hali nti paai maa ka Shetani bahi kpaŋ o maŋa nti bahi nyaŋ o. Bɛ gaŋgaŋ mi n-nyɛ ba, amaa ban yɛn gbibi maa gba ŋɔ na bɛ zooya pam ka gbibi li, ka di nyɛla biɛɣ asibaasi maa Biɛɣ asiba wumbu maa, ka o wum ka zaŋ li tum tuma hali ka ninvuɣ suŋ ti yina n-kana ti bo o ka niŋ o amiliya. Naawuni o pahi nti zuɣu suŋ zaŋ kpa lala polo. Ni sokam zaa kpaŋ omaŋ ka o lihi o bihi viɛnyɛliŋga, ka daa bi sa m-bɔhi ti bɛ yɛla biɛɣuni chiyaama. A yi chɛ ba, a yi zo o nambɔɣu ka chɛ o, bi sa m-bɔhi ti biɛɣuni chiyaama. Dinzuɣu ka ti yɛn kpe kisa yɛtɔɣa maa puuni ni m ba so ni o bia ti daa niŋ waazu ŋɔ maa. Ka o bia maa wum waazu ŋɔ maa ka taɣ o halli zaaha n-gbubi Naawuni. O ni gbubi Naawuni viɛnyɛliŋga maa, to ban doli nyaaŋa la na, o yɛri ba ka bɛ wumda. To ti kpaŋ ti maŋ ti labisi waazu maa na bɛ yi wumdi tɔ shɛli Naawuni chɛ ka bɛ lan dolisi. Di zuɣu Naawuni niŋ ti gba zaa katali. Kisa to Sayyidina Abi Shihma. Sayyidina Abi Shihma kisa. To, a yɛri ti mi. Naawuni zom tinim m-bɔŋɔ. Ni Abi Shihma ŋɔ maa. عن ابن عباس أنه قال كان لعمر بن الخطاب رضي الله عنه ولدان أول اسمه عبد الله والآخر اسمه عبيد الله ويكنى أبي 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 شهمة ne bidibisi ayi ka yino maa nyɛ Abdullahi ka yino ŋɔ mi nyɛ Ubaidullah ka bɛ daa lee pa o yuli pam booni Abi Shahma. To Abi Shahma ŋɔ maa ne o kana Abu Shahma mawaziban li kitabillah to daa nyɛla ŋun kuli niŋ lazimta ni Naawuni Kur'ani ŋɔ karimbu kuli karimli li ka o luŋ maa nyaɣisi pam. Tɔ! Ni ka daa ti niŋ dahin shɛli ka o daa gbaai doro. O ni gbaai doro ŋɔ maa ka doro maa neei pam ka ti ka ti niŋ ka ti ŋmani kaman o yɛn bela o yɛn kpela kum nyinyɛli ni. Tɔ! Ka Naawuni lan ti o alaafee. Summa ba'da zalika afaahu Allahu ta'ala. Lagaŋ Naawuni maa ŋun nam duŋɔ maa ka o lan ti o alaafee paai di nyaaŋa. Tɔ! Ni o ni ti o alaafee ŋɔ maa, tɔ dindaa maa ni o ni nya alaafee o niŋgbuŋ maa ka o yɛn ti ka o yina sambani ni, tɔ o yina kuli chaŋ chaŋ biɛla n-nya n-ŋme pɔhim biɛla. To o yimna chani ŋɔ na n-kana ti yɛn gari Yɛhudiawa ni yiŋ samban ni. O ni yɛn gari Yɛhudiawa ni yiŋ ŋɔ maa, ka o ku saha kɔnyuri gbaabu, ka o bo kom ni o nyu, ka bɛ zaŋ tooi dobino dam zaŋ ti o na ka o nyu. O ni ku nyu di kulo, ka o yi. O ni yi maa n-chani ha, fa marra bi hayati bani Najaar, wajada imra'atun na'ima farawadaha an nafsiha. Ni o ni yi n-chani maa m-paana Bani Najjar goma gbuni ka o nya bipuɣimbila ka o doya gbihira ka o di o di o di biri bipuɣimbila ka bia ŋɔ maa ka o mɔŋ o mɔŋ o maŋa mɔŋ je ami o gari o yaa ka o mɔŋ o maŋa mɔŋ je ka o gbubi o liiga n gbubi o o nyingoli ka chahi chahi o liiga nima to ka tuntu o ka ku turi o amaa wula ka o yɛn niŋ ka o tooi gari o yaa n niŋ o ni bɔri shɛli ka bia maa ni ka o niŋ suɣulo o niŋ suɣulo. To, o ni niŋ suɣili ŋɔ maa n-zaŋ kuli ka kuli ŋɔ kuli beni n-zoora n-zoora hali ni tis'ata ashura tira awɔi ka o dɔɣi gulaama ka o dɔɣi bidibila zaŋ sɔŋ na. Tira awɔi ŋɔ ni o ni dɔɣi bia ŋɔ zaŋ sɔŋ na ka o kuli zaŋ bia maa kuli zaŋ ka o kuli bɔhiri ŋun bia ŋun bia o kuli shina baali ŋun dɔɣi zaŋ sɔŋ na ka o nini maa ŋɔ zaa ka o zaŋ binchɛra pɔbi bia n-zaŋ li n-zaŋ bia yina. O ni zaŋ bia kana Di saha jiŋli Anabi jiŋli ni, ila masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa kana yawmaizin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amirul mu'minin yahkumu bayna an-nas. Di din di saha maa mi nya daa nyɛla o ba ŋɔ Umar ibn al-Khattab ŋun daa nyɛ ŋun ŋun be di Anabi ŋun daa ŋun daa ti deegi Anabi hali zaashee maa zali ŋun daa nyɛ amirul mu'minin ka niŋ fukumsi ni niriba. To, ka paɣa ŋɔ kana ti zaŋ bia ŋɔ zaŋ sɔŋ o, ka yɛl o ya, N nya bia, n nya bia m-bɔŋɔ, nyin tu kamaata, nyin tu kamaata ni a gbib a lihi bia maa. Ka Sayyidina Umar yɛl o, Wula ka di nyɛ man tu kamaata ni n gbib bia? A dɔɣi bia ka kana ti yɛli man tu kamaata ni n gbib bia? Kaifa yakunu haza? O yɛliya, ŋun yɛl o ya, Nyin tu kamaata ni bia maa, Amir Muminin. Bia maa nyɛla ya, a bidibigi bia m-bala. Ŋun yɛn bidibigi ŋuni? Ŋun yɛli Abi Shahma. Ka o bɔh o, Ai, fa qala laha ya jariya, a halal am haram? Dama o bi niŋ amiliya, o na bi niŋ amiliya ti o bidibiga bee o bi zaŋ a ti o bidibiga. Ŋun yɛli, Halalsi n-nyɛli bee haramu? Ŋun yɛli ya, Min kibali halal wa min kibali, min kibali halal wa min kibali haram. Halalsi soli n-nyɛli ni haramu soli n-nyɛli. Dama ŋun kuli ka di nyɛla ŋun a to dama tinim be Yahudinima tinim bi chihira, amaa ini musulinsi ŋuna di nyɛla din chihiri yi sani. Lala ka o yɛli. Ka di saha ka o daa yɛli ma yɛlimaŋli. Ka o dii pii yɛtɔɣa maa n-tɔɣisi yɛtɔɣa maa zaa. O ni daa yina ti ŋmahiri nti yihiri alibasa, ka ka gom ti ʒe ka o do nimaani gbihira. Ka o ʒe o dɔni bia, o ʒe gom gbihiri gooni gbini, ka o kana ti bib o shɛm, ka o kuhiri ka dariti o, ka chahiri ka dariti o nɛma, ka o kuhi zaɣisi ka ka bahi dɔno. Zaɣisi ka bahi dɔno maa, ka mi chɛhi chɛhi o lee ka tum tuma zaa ka o ŋmaligi. To din daa maa m-bala maa, ka n niŋ suɣilo ka zaŋ ka zaŋ gbubi ʒiya hali ka ti paagi din sɔŋ dabisili ŋɔ ka n dɔɣ o maa. Dinzuɣu n nya o nyin tu kamaata ni a gbib o yaa ka mani. Ka o yɛli bia, Yɛlim ma yɛlimaŋli. Yɛlim ma yɛlimaŋli. Bia maa ŋɔ, ni yɛlimaŋli ka n yɛra ŋɔ maa, dunia ŋɔ vi di so biɛɣu ni chiyaama vi. Ni ni di dunia vi ya di so biɛɣu ni chiyaama vi. Dinzuɣu nyɛla kaman ka a ti yɛri maa, o ni yɛli ma fa baka Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ka sai di sana maa ka o kuhi o ni ŋme kuŋa hali ka ka nintam ku zɔra hali ka o teemi zaa ti zɔri nintam. Ka o yɛli o la, wa kaala Ka o yɛli, wa kaala waa fadihata Umar ibn Khattab yawm al-qiyama bayna yaday Allahi ta'ala. Ka yɛtɔɣa ni Umar ibn Khattab vi Naawuni tooni biɛɣuni chiyaama. Ka lan yɛli o, Ya jariya, thumma qala ya jariya, yaa nyini bipuɣimbila, yɛlimi yɛlimaŋli, yɛlimaŋli ka a yɛli maa, yɛlimi di yɛlimaŋli paa, a yɛlimi di yɛlimaŋli ni kahi pini garili. Ŋun yɛliya, M bi ŋma ʒiri, yɛlimaŋli ka n yɛra maa. Ka a mi baŋ ni a nini bi tiɣi ya, yin zaŋ ya, yin paai ya Kur'an ŋɔ na. Di saha bidiriba maa ni paai ya Kur'an ŋɔ na ka m po Kur'an maa ti ya. Nanda man ka pun paai Kur'an tiri o na, ka o deei Kur'ani n-gba o vi gbaŋ ka o po pɔri bia ŋɔ, a bi shɛhima bia m-bala, n-nyɛ li, n-nyɛ li, n-nyɛ li, n-nyɛ li. Ka ka vi gbaŋ a bi shɛhima bia m-po pɔri, m-po n yi nyɛ ʒiri Kur'an ŋɔ din narim ma maa. Ka gbaai po ni o polo la hal ti paai Suratu Yaasin, ku vi bakara, ku vi gbaŋ ka pɔra, vi gbaŋ ka pɔra hal ti paai Suratu Yaasin. Nimaani maa ka Sayyidina Umar nini zaa duɣi, ka o nini zaa duɣi o bi lahi mi o maŋ ni be shɛli polo, ka o yɛl o yaa, ka o yɛli nimaani ka o yɛli yaa, Ya jaariya, fa anta wallahi sadiqa. Yɛlimaŋli, yɛlimaŋli lan nyɛ a yɛla yɛlimaŋli, ghayra kaziba, a pa ʒiŋmara. Summa annahu wasaba qaiman ka fa yiɣisi n-zali o gbaya zuɣu ka yɛli, Yaa ashaaba Rasulillahi saha tiŋa maa muɣiya surip ni Anabi tiŋa maa ni muɣiya ka o boli ba, Yaa nyini Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suhubɛnima, duumu ala ma antum alayhi hatta a'udu ilaykum ka o yɛli ba, Yi zaa ku be, ku sokam ku be o biɛla, sokam ku ʒiya hali ka n labina yi sani. Ka yiɣisi n-kpe O ni yiɣisi kpe n-kpe n-kpe yiŋa, n-kpe yiŋa maa. O kpe yiŋ na, o ni kpɛla yiŋa nti yihi diinaari salasuna diinaara, diinaari pihitabi wa ashara aswaaba ni liiganima, liiga yɛra din pia zaŋ yina ti yɛli, Ka kaala yaa jaariya, huzi salasiina diinaara wa asharat aswaaba, deem n ni gbubi binshɛɣu ŋɔ na nti zaŋ li lihi a bia shɛhima bia ŋɔ maa yaa fi hazihi dunia, dunia ŋɔ puuni. Amaa a yi na mali binshɛɣu ni a deegi o sani yaa, to din ŋun ŋuna a yi mali haki shɛli o ni niŋ a shɛm maa, biɛrim shɛli din mala ka a ni mali haki shɛli ni a di deegi o sani yaa, to a sa n-deela fi mawkifi bayna yaday Allahi ta'ala, a sa di deeli Naawuni tooni. Ka ka bipuɣimbila ŋɔ deei zuɣu o chaŋ ti lihiri o Naawuni zuɣu ka o zaŋ o deegi. O ni deegi maa, o ni sɔhira ka ka ŋmaligi. Thumma qaala Umar, ka Umar lan yɛli sɔhibinima maa, Ya ashaaba Rasulillahi ka bɛ saɣi ka o yɛli ba, Yaa kuli ʒiniya hali ka n kana. Ka bɛ ku ʒiya ka o ku chaŋ ka o chani gindi bɔri Abu Shahima shee. O ti paagi o mi na ka o ʒiya ka diri bindirigu. O ni ku niŋ o salama, ŋun gba niŋ a ŋɔ saɣila salam ka yɛli, M ba, n diri ma, miri mana, n diri ma, m ba, ti di ma. Ŋun yɛli, Aah, ku dim a bindirigu. N waa di pa shɛli, ma azunnu illa annahu ayru zadaka min ad-dunya. Di pa shɛli yaa, n waa a bindirigu, a bindirigu bahigu ka a diri dunia ŋɔ, a dunia bindirigu bahigu ka a diri ŋɔ maa. Ai, ŋun yɛli, M ba, ya abat, wa man allamaka bi zalika, ŋun lee wuhi a lala ŋɔ, ŋun lee yɛli a lala? Wa kad qabada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. وقد انقطع وحي من السماء ولا وحي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي pun ŋmaagi bɛ anabi kpiya bɛ Naawuni puɣi anabi ka wahi ŋmaagi zuɣusaa kamina wahi bi len kaai ka yaɣa nyɛ lala yɛltɔɣa maa ti tɔɣisi ti tɔɣisi ŋɔ maa ŋun yɛliya m baŋ li mi a zunubi shɛli a ni tum la din chɛ ka n zaŋ yɛli lala yɛltɔɣili maa a ni kpe tɛi shɛm m ba mi kpe so kaani ni m ba mi tum tuun biɛɣu shɛli m ba so yɛli ni tum tuun biɛɣu shɛli n yɛli n ka m bi tum tuun biɛɣu shɛli ka o ba dii gbaagi N dii gbaagi n dii kaani yɛtɔɣa ŋɔ zaa sɔŋ na. Arabi gariya kaza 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 ka o kali yɛtɔɣa ŋɔ zaa sɔŋ na. Bia maa daa ni a daa kulimi ka tam kuli nyu a naŋgbani o kali yɛltɔɣa ŋɔ zaa sɔŋ na. O ni kali yɛltɔɣa ŋɔ zaa sɔŋ na, o ni wuɣi o zuɣu yɛri n-wum yɛltɔɣa la, o zuɣu din chaŋ ti n-labi tiŋgbani ni. Din labi tiŋgbani ni ka o yɛli ni ti naai zaaha. O yɛli to m ba, o yɛli ma yɛlimaŋli, ŋun yɛn yɛlimaŋli Abu Shɛma ni wum yɛltɔɣa ŋɔ naai zaa, o yɛli ya o zaŋ o zuɣu fi tiŋa ka yɛli m ba, Man niŋli maa yɛlimaŋli n-nyɛli, ka ŋma ʒiri. Bia maa yɛli, Yɛlimaŋli ka o yɛli, m bi baŋ ni o mali ma, m bi mi gba ni binshɛɣu maa. Amaa m ba, n niŋ Daana sani, n ku lan pahila ŋun yɛli Daana sani kani. Daana sani nyɛla wula? Di ku tooi niŋ anfaani shɛli dunia ŋɔ ka sheela a di ti dihila Naawuni haki a zuɣu. O ni yɛli a ka guh o, ka guhi a bushɛhima nuu, ka o yɛli, M ba, dim suɣilo, yaa ma mi tiŋ o ni zaŋ chaŋ a suhubiɛlim maa tooni yaa nti niŋ nti deei Naawuni haki a zuɣu. Ka o yɛli, M ba, dim suɣilo, deem haki maa kpe, deem haki maa n sani kpe. Ŋun yɛli n ku deei haki maa dundɔŋ ŋɔ ni, n ku deei haki maa kpe, ninvuɣ yaa ku chɛ ma. Dali ka ti chaŋ ka vooi, ka kpuɣ o nuu n-vooi n-zaŋ o na hal ni jiŋli ni. O ni vooi na maa mi o mali yaagir o. A tiri naa mɔri daa nyɛla yaalan ka gba mi nyɛ wɔɣira. Ka o vooi na hal ni jiŋli ni nti na ŋme nti yɛli nti boli asɔbɛnim maa n-yɛli ba, Wɛi m bia maa yaa, ka o tuma n-shiri bala. Paɣisaribila maa bi ŋma ʒiri. Di zuɣu ti yɛn deela Naawuni haki o sani. Ŋun yɛliya, M ba zom Naawuni di dihi ma vi Anabi, Anabi sallallahu alaihi wasallam, suhubɛnim ŋɔ tooni, ŋun yɛn nyin dihi a maŋ vi ka dihi a ba vi. A ba vi garaaji ni ka ku zaŋ na hali ni bɛ tooni n-nyɛ kuŋ ti ba ku yɛli ba lala ka sokam zaa zuɣu dii chaŋ ti fi tiŋa. O ya bia maa o bi ŋma ʒiri yɛlimaŋli ka o yɛli maa ka dii boli o nachimbila Muflihu ka o dii boli o dii boli Muflihu ni Muflihu yim na. Ya Muflihu kad aflaha yawma man istagla jaldahu ya Muflihu wa anta hurun li wajhi Llahi ta'ala. Zuŋɔ yaa a yi kpuɣi dɔɣu maa ka di mali buɣim tulli la nyɛhili m-bala maa n-ti o ni ŋun tiŋ ka n fiɛb o ka di kpe o. Di saha zuŋɔ a nyɛla n dabili n-chɛ a bilichini zuɣu n-nyɛ fiɛbiga. Maa mi o suhu yiɣisi maa, fiɛb shɛli yɛn kpuɣi maa ka fiɛb shɛli bɛ ni mali fiɛbiri la gba ŋun yɛn kpuɣi maa gba suhu ku yiɣisi yaɣi ka o zaŋ fiɛbiga nti niŋ o la nti ti Muflihu ni o fiɛbi ma. Ka Muflihu yɛli, Wai n toondana! Wula ka yi zaŋ ŋɔ fiɛbi nira? Ti zaŋ ŋɔ fiɛbi dikpuni din niŋ o din lu. Ti zaŋ li fiɛbi daadam biŋkɔbiga, biŋkɔbiga maa ni kpi. Ka yi zaŋ ŋɔ maa, ka yi ni zaŋ ŋɔ maa fiɛbi ŋun yɛn fiɛbi mɔ ka leei bilichini zuŋɔ, fiɛbi mɔ ka chɛ noli. Ka mɔfiligu deei baranzim ka zani o tooni. Ŋɔ mi o dabili m-bala maa, dama o ba dabili n-nyɛ o. Ka o naan zani ka o naan o deei baranzim ŋɔ maa ka deei zani ka yɛl o, Tɔ! Afa, n tuundana, n di pala ŋun yɛn tooi zaŋ n tooi fiɛb a, amaa Naawuni ni puhi la ka n toondana Umar gba gba puhi. Naawuni m-puhi ni wula ni a yi niŋ zina ba niŋ wula? Di ti chami America, Azaniyatu wa zani. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Naawuni zaŋ ti nam mɔɣu. Ŋɔ maa zaa bela Quran puuni ka ti mali li jɛmda ka bɛ karindi li wuhiri ti. A mi m-puɣi n-chɛ ka bɛ bi lan karimi ka ti wumda. Dama a yi wum ŋɔ maa ka be Quran puuni a nya maa a ku zo dabiɛm. Dabiɛm nim maa ka a zo dabiɛm n-tiɛha ti di lan karimi ka bɛ wumda bee wula faali. Suhuri n-kuli o ka o ti Naawuni nyin ti suhu kuma maa ni, Naawuni nyin ti bihi maa suhu kuma maa ni, ka labisila ka bɛ gbaai Naawuni. Madini ŋɔ zaa nti kpɛhi ba yɛl kara shɛŋa ni bɛ ni be pumpɔŋɔ maa, Naawuni labisi bɛ zaa yinsi na, ka bɛ wum ka zaŋ tum tuma. Naawuni niŋmi ti ka dari. Di saha mɔfiligu ni deei baransi ŋɔ ka ye ka niŋ wula? Ka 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 miri o na ti yɛl o yaa, ka yɛl o ya, Yinzuɣu ka yɛn zaŋ bini ŋɔ fiɛb o? N zaŋ li fiɛb o, ti zaŋ li fiɛb deei gooni din niŋ wula ka bee deei biŋkɔbigu ŋun kpi. Ka chɛ ŋun yi zaŋ fiɛbi ka chɛ noli muflihu ŋun ya mawlaya la talumni walum nafsaka Allahu kad amara n toondana di galim ma galila maŋa a baŋ ni kadama amara mawlaya Umar n duma Naawuni n puhi ka Umar gba zaa mi zaŋ puhi ma Naawuni n puhili Qur'an puuni bee ka lala ni azaniyatu bimbo والزاني فاجلدوا كل واحد منهما. Zina doo mini zina paɣa yi bahi ba, yin niŋ ba wa, n kpɛmi baransi n-kɔbiga. Baransi n-kɔbi kɔbigu maa, nyama ka din ku niŋ ka bɛ tumdi lala tuma ŋɔ hal chani na maa, ka shɛba ti naan zani sochira zuɣu naan yɛli ni ŋɔ maa ni di kani, ni di nyahimi. Yɛtɔɣa ŋɔ ni di nyahimi, ni daa ha ka di daa beni, amaa di nyahiya. Lala ka bɛ yɛli, To di nyahi maa faai, din chɛ ka di yɛm maa. Ɛɛn, afa shɛba yɛli ni di nyahiya, ni di bi tum tuma. Naawuni som ti nam bɔŋɔ. Bɛ ni daa yɛrila a daadama, di chɛ ka di chɛ ka di niŋ shɛm maa, Naawuni som ti nam bɔŋɔ. Ban ku tɛhim ba ni ba mi tɛha ka bɛ zaŋ yɛli maa o, di dɔn fiɛbu maa zuɣu, bɛ ni fiɛbiri, bɛ ti fiɛbi a ni a ka a kpi maa zuɣu. Naawuni som ti nam bɔŋɔ. To di saha ka o yɛli o yɛli o zaŋ aaya ŋɔ zaŋ sɔŋ o na. Di zuɣu ɛɛn Naawuni ni yɛli Kur'an puuni maa yaa, N-ti n-ti ti maa, ka n-tooi dam Umar mi gba zaa yɛli li, mi yɛn mi yɛn zaŋ tum tuma, di zuɣu ka yɛn fiɛba ŋɔ maa, ka chɛ n di pala ŋun yɛn tooi fiɛba. Abu Shama ŋun yɛli wula, Yaa Muflihu, tumma, tummi ɛɛn Naawuni ni puhi a ni a tum shɛli. O moli molo, o naada haza jazau man aswa rabbahu. Sanyoo m-bɔŋɔ, ŋun kam tooi tum o tuma Naawuni taali ni, o sanyoo m-bɔŋɔ maa. Ŋun kpɛri o tuma Naawuni taali ni ka tɛhiri zaɣ pili n-nyɛli ka bi ka bi tɛhiri zaɣ kara n-nyɛli. Ka Muflihu tum maa tuma, ka Muflihu kpuɣi bɛ bini maa, ka o kuli yaami, o kuli yaami hali ka o bɔɣa puuni ti yina, o yahi baranzim maa ŋɔ, ni o ti yaai zaɣ bila ŋɔ ka fiɛbiri o ka di pɔra, o kuli yaami hali ka o bɔɣa puuni ti yina, ka o fiɛbi baranzim, o fiɛbi o. Muflihu yaai baranzim n-fiɛbira, bɛ mi fiɛbi bɛ kaani mi, sokam laɣimmi ʒɛya, di zuɣu a ni yɛli kpe maa shɛm, di laa taɣibu zuŋɔ. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Ni n dee ti ya maŋ ni n Duuma Naawuni yaa, ka chɛ ma ni biɛɣu n-chɛ sa beni yaa, to di so yɛn ba nam bɔŋ, a bia n-nyɛ o, a tizɔbili n-nyɛ o, a bɔmbɔ bia n-nyɛ o, ka a zaŋ o zaŋ fiɛbi baranzindi ba ta, ka yɛn a fiɛb o, bee ka a bi fiɛb ka yɛn a fiɛbiya, to di so yɛn ba nam bɔŋ, Naawuni daa ti ni puuni. To di saha o ni gbaai fiɛbbu ka o fiɛbi bɛ yɛn ka bɛ kaana, bɛ ka o ku fiɛbira bɛ yɛn kaanimi n-daŋ n-yi n-ta hal ti paagi o ni fiɛbi paagi pia. O ni fiɛbi paai pia ka Abu o mi fiɛbi paai pia ŋun fiɛri ŋɔ gba zaa ni wumla o nuu so ni zani biɛla ni vuhi o ni zani biɛla ni vuhi polo kana kana na kpiri ya ŋun pii maa bi kaani paai pia ka bi na zani biɛla kana bin paai pii ŋɔ maa ashara siyata ka kala ka bia maa Abu Shama ya abat ya n ba kad ishta'altu n-naara fi jasadi n ba di ŋmanila niŋgbuŋ ni zaa taala buɣim Ma biɛri yi kpɛri ninsala niŋgbuŋ ni taala buɣim. Faqaala ya bunayya, o yaa m bia, innaha fi jasadi abika, a ba gba zaa niŋgbuŋ ni lala ka di taai buɣim doya, lala ka di taai buɣim doya, biɛri ni ku mali o. Ka ya muflihu, ka ya muflihu, fiɛbi ma, ka muflihu yɛn gbaai ka bɛ kaani lan kaani lan kaani ka ti paai ishiriina jalda, biranzim pishi, ka o lan zani. O ni na zani maa, faqaala yaa abat, yaa m ba, da'ani astarih, m ba chɛ o chɛ ma ka n na vuhi, ka n na vuhiya, faqaala yaa bunayya, ka o yɛli, yaa m bia, law anna ahlu n-naari fi n-naari iza talabu raaha wajadu raahatan, a nya buɣim bihi, di dirimi ka buɣim bihi be buɣim ni ti bɔri vuhim yaa, bɛ nyari vuhim yaa, man gba naan chɛ ka a nya vuhim, naan taai vuhim, zuŋ ku tooi chɛ ka a nya vuhim, kpe ŋɔ muflihu, ka o lan gbaagi ka bɛ kaana n-kaana n-kaana hal ka ti paagi a la. Ka ti paai alamba pihita bo talasiina jalda pihita. Ka kaala ka o lan yɛli, Yaa abat, yaa m ba, sa'altuka billah, to n suhira Naawuni zuɣu, da'ani atuub, chɛli ma ka n niŋ tuuba m ba, chɛli ma ka n niŋ tuuba. Fa kaala yaa bunayya, ka o yɛli, Yaa m bia, iza ahastu hakki llaahi minka, n deei Naawuni hakki ŋɔ a sani yaa, eh, nyin niŋ tuuba, di ka taali shɛli. Fa in shi'ta fatub, a yi bɔra ka a niŋ tuuba, wa in shi'ta fa'ud, a yi bɔra ka a lan ka lan niŋ a din gari li. O yɛli maa zaa ka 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 o bi yuri ma, Naawuni tuma ka o mali tum tuma. Ka ti niŋ ka ti niŋ wula ka ti Naawuni tuma ka o mali tum tuma, ti niŋ chɛ ti bihi la bahi ka bɛ chaŋ ʒirina, ka o chaŋ ʒina. Ɛɛ ti ti shɛba ti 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 shɛba yɛliya, ti manim tahili, ti mani sani ka di yirina. Ni a yi yira, a kpirina, nyin ʒim ma take away na. Ka take away o nya take mini dabɔri yɛn tooi take away maa liɣiri ka o zaŋ da o zaŋ da take away na. To a chɛ nyin ʒim ma take ka suhiri o binyɛra. A suhiri o binyɛra maa yaɣ o nyɛli o ma ni yɛ shɛli maa susi ni a buhi o yaɣ o nyɛli yaɣ o nyɛli ka yin ti naan tiri o la binyɛra maa saha a a wuhi o zaɣ biɛɣu. Naawuni zom ti nambɔɣu. To ya ti zaya maa. Pita ka ti zaya maa. Ka o yɛl o, Yaa m bia! N yi deei Naawuni haki a sani na yaa, a yi bɔri ka a niŋ tuuba, a mi bi niŋ tuuba ka lan labi ka n labi ka niŋ yaa, ka ti ma n lan niŋ a din gari li. To, ka yi mufili bi fiɛbi ŋɔ, ka mufili lan fiɛbiri o nti paai arba'iina jalda, bɛ pihinahi. O ni zaŋ pihinahi maa ka ni yaa zaŋ nuu puhi o la, o yaa lan ŋme kuŋa, Yaa abat! Sa'altuka billah, m ba to n suhir a Naawuni zuɣu, zom Naawuni, askinni shurbatan min al-maai abrada biha harran fi kabadi. M ba, ku tim ma kom, ko mahili ka n ku zaŋ li nyu ka di kum maa n suhu zaa duɣimi, n suhu zaa duɣimi, ku chɛ ku tim ma kom ko bilifu ka n ku zaŋ li nyu ka di kum maagi n suhu. Ka o yɛl o, Yaa m bia, law anna ahlul azaaba fi nnaar, ban nyɛ azaaba, ban be azaaba ni buɣim puuni yaa, idha talabu baari, bɛ ti bɔri din bola maasim yaa, bɛ ti bɔri maasim, bɛ nyuri ba la bimbo. Bɛ nyuri ba la, bɛ bɛ bɔri ba sim, bɛ nyu ba maasim. N naan taai maasim ka a nyu. A mi ti bɔri ba sim, bɛ nyu ba la azaaba. Naawuni gum ti. Ka mufiligu fiɛbi maa, ka mufiligu lan gbaai n-fiɛbi hali ka bɛ kana hali ni pihinu. Din paai pihinu, ka o yɛn wuɣi o zuɣu, Yaa abat, yaa m ba, sa'atuka billah, irhamni, to m ba pumpɔŋɔ zom ma nambɔɣu, zom ma nambɔɣu m ba, zom ma nambɔɣu. Ŋun yɛliya, Yaa bunayya, yaa m bia, in rahamtuka fi dunya, n yi zo a nambɔɣu dunya ŋɔ yaa, lam turham gadan fil aakhira, biɛɣuni chiyaama sa ku zo a nambɔɣu. A ni ku tum shɛli din kabisi yɛn yo a biɛɣuni chiyaama. Di zuɣu yaa, n ku tooi zo a nambɔɣu dunya ŋɔ. Ka mufili o fiɛbi ŋɔ, ka mufili o fiɛbu hali m-paai sittiina jalda, biranzim pihiyɔbu, wa kaala ka o yaa lan wuɣi o zuɣu, Yaa abat, yaa m ba, Sa'altuka billah, m ba zom Naawuni, idun minni, m ba m-miri ma na ka m ti gbaai ma, ka n ku tabila biɛla n-nyɛ a nini maama biɛla, ka n tabila biɛla kabla al-mamaat, pɔi ka kpibu naan siɣi ma na. Fakaala ŋun yɛli, Yaa m bia, a yi ʒi, a yi, a yi, a yi, a yi be nyɛvilinim puuni, yi ti yi deei Naawuni hakiya zuɣu na ka a be nyɛvilinim puuni yaa, ni gbaaga n-tabili m maŋa n-wurisa. A mi kpimi yaa, to fa naltaka gadan ala surat. A mi kpimi, to ti san tuhi, mina san tuhi tabi soli eh, siraati zuɣu. 15 minutes, din balinsi. Dama ti ni zani yuya kaai. Ti ni bɔri a doli ma ka yɛn kali binyɛra, to Naawuni zaŋ ti nam bɔŋɔ. To di saha. Di saha alaka ti zaya maa sitina ŋɔ o ni yɛli lala naa maa di nyɛla a kpimi mi ti sani ti tabi soli sirati zuɣu ka ti tabi zuɣu birigi taba ka mufili o fiɛbi maa o lahi chɛ o ka di paai pia ka di niŋ pisopɔin o lahi kpuɣi o zuɣu yaa abat nazala bil maut m ba to kpi pa paai mana m ba kpibu siɣiri mana O ni nyari azaaba shɛli o niŋgbuna ʒi nyɛla fiɛbiga. M ba to kpibu siɣiri ma na. Faqala ya bunayya, yaa m bia, iza ra'ayta Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, m bia, di nyɛla a kpimi ka nya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa, faqul lahu, nyin yɛlim o, ana inna abi Umar ibn al-Khattab darabani hatta qatalani, nyin yɛlim a Umar, m ba Umar ibn al-Khattab yaa, ŋun fiɛbi ma hali, ŋun chaŋ o fiɛbi ma hali ka n ti kpi ŋɔ maa. Ka mufili o fiɛbi ŋɔ. Ka mufili fiɛbi hali tamaaniina jalda, barazim pihi nii, thumma rafa'a Abu Shahma ra'sahu, ka o wuɣi o zuɣu, wa naadaa bi'a'laa sawtihi, ka o naan o wuɣiri o luŋ, luŋ maa bi lan tooi dura, ka o foosiri li n-kpuɣiri li zuɣusaa naan yɛli, Yaa asuhaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaa yini ni Annabi sallallahu alaihi wasallam suhubenima, laa tas'alu abi, ala tas'alu abi an ya'fu anni, Yi ku suhi m ba ka o chɛ m-paŋ ma lala? Fatakadamuu ila Umar ibn al-Khattab, ka bɛ zaa daa laɣim ti gbubi nti gbum Umar ibn al-Khattab yaa, wa qaalu naan yuri, yaa Amiir al-Mu'minin, di simsi ni a chɛri la, hal an gulam, wanzur ma bakiya min as-siyat, ka bɛ yɛl o la ni o chɛli ni o chɛli baranzim maa fiɛbu maa lala. N chɛmi ka nini n bilan nyɛ n bilan nyɛra Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ ni o chɛ bia maa lala o lihi din kpalim maa ka chɛ m paŋ o. Fa kaala ŋun yɛli ba, Yaa asɔhabu Rasulillahi alam takra'u fi kitaabillahi al-aziz din ŋɔ yi bi karim Naawuni Kuran shɛli din nyɛ din nyɛ jilima dini ŋɔ maa din du ŋɔ maa dini ka muli ka di karim ti ti la wala bimbo wala ta'khudukum ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم. karim Kur'an maa ni yɛli shɛm maa, ni yi mi ka yi zoya ba nambɔɣu, di zoya ba nambɔɣu Naawuni daadiini ŋɔ puuni. Bɛ ka lala, ka wula ka yi bɔri, ka wula ka yi gba lan suhiri ma ni n chɛl o, ka yɛli mufilihu fiɛbi ŋɔ? Ka mufilihu lan gbaai fiɛbi ŋɔ chaŋ ti paai ti sihi jilda paai mi fiɛbigu pihiwɔi bee pihiwɔi, ka rafa'a Abu Shahma ra'sahu, ka Abu Shahma kpuɣi o zuɣu zuɣusaa ŋɔ, ka ku doli tiŋgbani ni pabigi li, ka o kpuɣi o zuɣu zuɣusaa ŋɔ, lɔŋ maa lan kani, lɔŋ zaa paɣiya bee lɔŋ gbarigiya, ka o duhi o zuɣu zuɣusaa. O ni duhi o zuɣu zuɣusaa maa naan yɛra, Wanada ala sawtihi Rafa Abu Shahma ra'sahu wanada bi a'la sawtihi, Assalamu alaykum ya ashab Rasulillah Assalamu alaykum ya ashab Rasulillah Ka di nyɛla chɛbisibu sallama ka o niŋ ba ŋɔ maa ka yɛli ni to niŋmiya sallama shɛba ŋɔ yaa ila yawmil qiyama o chɛbisiri ya maa ni o chɛbisiri ya maa shee daɣu ni kpɛma ka ti zaa sa m-paai taba ka chɛ ka naa so zoma nambɔɣu biɛɣu ni kiyama fatabanka ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bukaan shadida ka so bɛ ni maa zani ka bɛ yi duhi kuŋa bɛ ni yi duhi kuŋ nimaani maa ka Sayyidina Umar ŋun lee yɛli o yuli maa muflihu ŋun yɛli muflihu ka bɛ yaa ba Sayyidina Umar a ku lihi yihi a n ku yihi Naawuni haki ŋun a shee Naawuni haki ŋɔ paai ka kala Umar ka o yɛli kpɛbu ŋɔ ya muflihu ma bakiya min haki Allahi ta'ala Naawuni haki shɛli m-pa m-bahi fiɛba ka Naawuni haki maa pa ma pihiwɔi ka o chɛ piɛri niŋ Naawuni haki maa kɔbiga ni ti fiɛbi ni fiɛbi barazim kɔbiga kɔbiga fa darabahu mi'atu jalda o ni ku fiɛbi ka di paai kɔbiga maa kɔbiga maa ku paai kala ya muflihu irfa sawt o mi bɛ fiɛbigu maa m bia maa zuɣu ka o chɛ lala sa ni di paaya kɔbigu m-bala ka o zani ka o zaŋ kɔbigu maa ka o kana ti gbaagi o n-damdi ma fa iza huwa kad maata ka ti ni zaŋ ŋɔ maa n-diɛmda zom Naawuni zuɣu la sili n-kpe biɛɣu ni ti mini ti bihi ŋɔ na chaŋ ti niŋ tuuba ni lari Naawuni sani. Naawuni tuma ka o zaŋ tum tuma maa di mi zaa Kur'an maa ti mi zaa Kur'an m-bala ka ti ni zaŋ ti ni mali tum tuma ka na tin shɛli Naawuni na pahirila yɛltɔɣa gba di zuɣu. Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. To banima nima ti zaŋ ŋɔ maa ka di lee waazu kara n-zaŋ ti ti ka ti mali li yɛri ti bihi. Di tuya gba tiŋ kam zaa Naawuni zuɣu kamani Jiraai ka ti yɛri yɛltɔɣa ŋɔ maa n-tiri bihi maa ni ninkura maa ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ ti shɛm. Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. To ti tɛha so n-ti zani kpe maa, ti ni zani kpe ŋɔ saha maa lan kani. Naawuni so sabahi naai yɛltɔɣa maa ka di yi tuɣi ti yɛltɔɣa. N tɛha so ni ti mi saha maa kuli naami maa. Bismillahi Rahmani Rahim Ilahana kayfa nastaghni an su'alik wa anta al-afuwwu bi ihsanik wa kayfa nastaghni an al-wuqufi ala babik wa anta mujibu al-mudtarri idha da'ak wa kayfa nastaghni an du'aika wa anta al-mutafaddilu alayna bi'ata'ik wa kayfa nastaghni an nalja'a ilayk wa anta ilahuna wa ilahu kulli shay fa anta rabbu ar-rahman ar-rahim wa malikun barrun karim bika kullu shay'in bada wa ilayka kullu shay'in ya'ud fala hawla wala quwwata illa bik ilahana ya man tasaghara fi jambi afwihi dhunub ighfir dhunubana ya man yataqabbalu at-tawbata min ibadihi irhamna wa tub alayna ya man yujibu da'wata al-mudtarri idha da'a wa yakshifu as-su' ajib du'a'ana wa taqabbal tawassulana wa istighfarana ilahana laqad da'awnaka ya rabbana kama amartana fastajib ya rabbana kama wa'adtana ijabata du'a'i al-mudtarrin al-mutawassilin wa qad ataynaka ya rabbana ta'i'in fala taruddana khaibin ilahana. بعفوك ورحمتك وإحسانك ولا تعملنا بعدلك ولا تعملنا بعدلك وسخطك وعقابك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وأنت الغني ونحن الفقراء إليك، أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأحياء وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنت متدعو أنا هو متفق أنا أنت متدعو أنت mulun bɔ ka ti yɛn zaŋ ti salo gambaaga nim daa nyɛla ban sɛndi lɔɣu na di daa chɛna Naawuni mali bi bukaata ka daa bɔhiri ni bɔndali ka ti yɛn siɣisi don chɛ tafsiri maa zalibu di biɛɣu neemi maa na yɛn chɛ ka ti nyɛ ti yɛn paagi asibiri dali ni alaafee insha Allah di daa zali tafsiri maa na chɛ. Bihi maa m-bala ka bɛ zɔna ti paai ti ma daalifa Aji Mariam ni yuuni ŋɔ maa chuɣu maa n-tɛha din yɛn che ka bɛ gba zaa ti yina ka ŋmani bɛ taba. To n-tɛha n ku yuundi shɛba ŋɔ maa kpe bihi m-bala ka bɛ banim ti ka che ba ti bɛ manim maa. Musulim bihi di mi bi tu ni musulinima ka yi beni ka so ŋmaligi ka che o iyaali ka o wum o lan maa kalinsi biɛrim. To yi ni ku sɔŋdi shɛŋa maa ma yi nyɛ li chinchina maa m-bɔŋɔ ni neen shɛŋa zaa din zaŋdina ti tiri Haji Mariam Alolo din ka o laɣim kpe bihi maa mini bɛ manima ni bɛ tariba di yɛn che ka chuɣu dali yi paai ka bɛ gba zaa mali suhupiɛlli ka tooi gari bɛ tab ni ka la. Nyɛ ŋunkam zaa yuunda ti na bɔri sɔŋsim, ti na bɔri sɔŋsim domi bihi maa galisiya. Nɛma maa mi di bi tooi saɣiri ba di bi veendi ni di niŋ bee di tari ka so ti bi nya nɛma so yi bi nya nɛma maa di ŋmanila di bi niŋdi ti nyaɣisim di zuɣu ti suhirila musulim bihi ni yi sɔŋ ka di sɔŋ kpe bihi ŋɔ maa din yɛn che ka bɛ gba zaa tooi yina gari bɛ tabi ni ka bi wum bɛ laamba maa ni ŋmaligi ka chɛ ba maa di biɛrim. A yi kuli yuli namba shɛŋa din paya ŋɔ maa, Hajiya Mariam Alolo o karim maa mobile money numbers m-bala. N tiɛha di nyɛla a bela katiŋa ka bɔri ni a sɔŋ, a ni tooi yaai namba ŋɔ maa n-zaŋ a sɔŋsim ni nyɛ shɛli niŋ din ni Naawuni yi saɣi din paana. Wassalamu alaikum. Ti suhuri Naawuni tiri a ʒiya, Naawuni chɛl o ti o ka ti dol o. Naawuni niŋ a barika niŋ. Ni o yuma anahi m-bala ka n zaŋ m bihi maa kanna ti deeri sɔŋsim o sani. Naawuni niŋ a barika niŋ. O ni bɔri shɛli ka niŋdi ti lala maa, Naawuni zaŋ ti o ka zaŋ zali o biɛɣu ni chiyaama ka ti zaa so ti laɣim Jannatul Firdausi ni. Naawuni niŋ a barika niŋ. Tiri o na ka o tiri maa, Naawuni tim ba ka bɛ lahi pahi ti ka bɛ ti ti ka ti tam na naai bɛ lan na naai. Idris Adamu Alhassan Hassan Zaa yɛri ka ti bihi maa yɛra. Alhassan Hassan Zaa Alquran mahali. Ban tiri o ka o tiri ti maa, Naawuni sabi laara. Abdallah Ali Yuundali ti n-ti alaafee, ban tiri maa gba ti m alaafee ka wuɣi bɛ bɔɣa zuɣusaa ka bɛ lahi nya n-ti ti ka ti gba lahi kana deei Naawuni tim so ti ma alaafee. Ramadan, Ramadan, Ramadan.